Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Jeno wa Malawi Congress Party kuti na Yesu abwere. Achimwene bwerani. Sikomo kwambiri. Ababale anyamata mulalo kumandi kupempeni munyengo iyi. Zikumveka pa TV zikusokosa kwambiri. Ndemukaleka ije. Koma kuno bwana takulandirani. Lero sindiyankhula zambiri mzanga Kunkuyu tabwera utsogolo kuno. Tafulumira kwambiri Kunkuyu. Chifukwa cha nthawi sikutilola. Koma bwana tifuna nene kuti Mulungu malingana ndi chivumbulutso 3:7 akatseka chitseko palibe amene amatsekula. Ndipo bwana Mulungu akatsekula chitseko palibe amene amatani kodi. Pale anthu ena Mulungu zitseko zawo zinatsekedwa. Atapha anthu achaubino 189. Akuvutika anthu achaubino Mulungu anangotseka chitseko. Atabera mavoti dziko lonse nkuyaka, maofesi nkuzuzika. Anthu anabera mavotiwo Mulungu anatseka chitseko chawo. Anthu aja anapha 21 kuja kunzuzu, Mulungu anatseka chitseko chawo. Anthu aja amanena kuti Malawi azikhala wa mtundu umodzi. Anthu amene aja Mulungu chitseko chawo anatani kodi? Anatseka. Bwana Mulungu akatsekula chitseko vesi yomweyo akuti palibe amene amatani amatseka. Chakwera uja anamtsekulira chitseko Mulungu uja palibe amene angatani kodi angatseka. Chakwera amene akumanga stadium kutyolo palibe amene angatseke chitseko chake. Chakwera amene wamanga office yapamwamba kutyolo kwawo kwapita muthalika. Chakwera ameneyo Mulungu sangatseke chitseko chake. Chakwera amene wamanga nyumba za polisi 50 pa Luchenza kutyolo. Chakwera ameneyo Mulungu sangatseke chitseko chake. Chakwera amene wamanga nyumba pano komanso pa Chikwawa. Chakwera amene yoyo chitseko chake Mulungu sangatani kodi sangatseke. Chakwera amene wambomanga njanje Mulungu chitseko sangatani kodi sangatseke. Chakwera amene akuthandiza ana school university 30,000 kumalipirira fees kumawapatsa ndalama yodyera. Chitseko chimenecho Mulungu sangatani kodi sangatseke. Chakwera amene akuonetsetsa kuti kukakhala cyclone Fred azibwera kudzakhala ku Chikwawa masiku 10 kuyendera m'midzimu kumagawa chakudya, Mulungu sangatseke. Chakwera amene akupereka mtukula pa khomo, Mulungu sangatsekere chitseko. Chakwera amene akuyanjanitsa dziko la Malawi, Mulungu chitseko sangantani kodi sangatsekere. Chakwera amene mujanenera azimayi kuti ukakhala utabereka mapasa usigona chotani kodi chogadama. Amene amagawa chitukuko kunsanje chitukuko, kulilongwe chitukuko, kuzomba ma stadium, kumangochi misewu, maofesi, kubalaka misewu. Chakwera yemweyo Mulungu sangatsekere chitseko. Bwana mumbiri ya dziko la Malawi palibe president anayamba msewu wa M1 kuchoka ukalonga mpaka na kulilongwe ndinuyo. Kuti mwina katundu azichipa njanji amanena achimombo ija meneka muzu ankafuna njanji amafuna zinthu zizitsika mtengo. Enawa anaononga zinthu zakwera mtengo. Mwapeza chinsisi chotsitsira zinthu mtengo. Mwayambanso kumanga njanji kuti katundu aziyenda mosavuta. A president lero zaonekeratu kuti chitseko chanu nchotsekuka. Tiye timpempherere Chakwera apitirize kuti chitseko chimenechi chibweretse zokoma ku Malawi. Tiye timpempherere Chakwera apitirize kuti Malawi akhale oyanjana. Timpempherere Chakwera apitirize kuti Malawi akhale wachitetezo. Amene adapanga malamulo a dziko lino anadziwa kuti president azikhala zaka 10. Chaka choyamba temu yake azipanga masomphenya kuika maziko. Chaka chinachi azipitiriza. Akabwera ena aja njanji sibweranso. Bwana adabwera boma lija adatsegula kunsanje damu nkumanga palibe chinachitika. Inuyo mutabwera munati muyamba njanje mwapanganso njanji icha. Mulungu azikudalitsani. Kunkuyu, I want to give you 2 minutes. Kenako wapempe Honorable Abida Mia kuti awadzutse a president. Come my dear brother.
Ndiangati makonda chakwera dzanja mwamba, dzanja mwamba, dzanja mwamba. Dzanja mwamba, dzanja mwamba. My brother, I will stand here. 2 minutes only. Kwacha. Kwacha. Achakwera. Lazarus Chakwera. Ulemu ino a president yathu Dr. Lazarus McCarthy Chakwera. Omanso ulemu ino mai wathu mai Monica Chakwera. Maulemu onse akhale m'malo mwake. A president zambiri zayankhulidwa komanso kuthokoza kwachitika. Ife ngati ku campaign directorate yanu ya chipani cha Malawi Congress tingokuthokozani chifukwa chakuti dzana ndimati ndinu munthu wabwino, koma lero tikamayang'ana pena mudakhala inu achikunja bwezitu ndinu munthu wokhwima. Ndiuneneranji zimenezi? A president ku Genesis 11 kuyamba 1 ukafika 9 makosana ankafuna ochuluka nzeru amange chipilala akakumane ndi Mulungu adziyankhula chiyankhulo chimodzi. Idangofika nthawi nkuyamba opasuka. A president zimene zuchitika ku mtundako taona America atsekula kalendala yawo. Zuchitikazo ifeyo tikuti Mulungu uyu andiyankhula lero a bishop ena. One bishop amene amakonda kunyoza dzina la Chakwera kwambiri anditumizira message akuti anduna khala ngati zinthuzi Mulungu atiopseza. Ndenduli bwanji bishop akuti zinthuzi zatha Lazarus Chakwera sakuchoka mboma. Ndendafunsa kuti a bishop munena zimene zindinuyo akuti ndikukuwuzani zinthu zoona Chakwera uja mboma sakuchoka. Ndati tundi munthu amene dzina lanu samaliyankhula bwinoyo koma lero wapereka umboni. Andilembera message ena a DPP akunena kuti koma zimene zachitika lero zitikhoza kugwa m'maBP. Bwana kumene tikuloweraku ife a kampeni ntchito timaiti mwina itikulira mwatiphweketsera ntchito. Zimene zaoneka lero zikuno kuchigwa cha mtsinje wa Shire ndi umboni wakuti Mulungu amakukondani. Ndipo dziko la Malawi maso akuyang'ana chitsogolo. Anthu awa akuyamikira zonse zimene mukuchita. Anthu awa ayikidwa mu ukapolo ndi boma limene lija. Kudera kwanji komati nzimbe amalima kumeneko koma tiyi wa shuga osamuona. Kudera kwanji kokuti tiyi amalima kumeneko mapresident awiri nachoka kumeneko koma anthu oti osamamwa. Zimenezi a president atakamaziona akuti kodi bwanji titenge Chakwera imweyo amene akubwezeretsa makampani aja akubwezeretsa njanji zija. A president Mulungu adzikudalitsani kwambiri, ambuye akudalitseni zikomo. Ameneyo ndi Moses Kunkuyu ujama yankula bawaile swafotokozera Malawi. Pamene onabo abida sidikimiya kubwera. Ndikupempheni nonse amene mukupanga kampeni tisapange kampeni ya ziwawa. Uyo ali apoyo Chakwera sakonda ziwawa. Ziwawa amayambitsa dala a DPP ndicholinga chonena kuti inu mkabwezera iwowo pa dziko pakhale ziwawa. Tipange kampeni yopanda ziwawa. Timu yowina samayichotsa mbwalo. Uyo Chakwera ndiwo wina. Zikomo kwambiri. Honorable Abida Sidikimiya, Deputy President, Malawi Congress Party. Tsopano nosenu amene mabwera pano ndinu asilikali silikali a MCP ndi amene mukumenya nkhondo ya MCP background. Mabwera ngati chipani nde tikati kwacha muziyankha ndi mphamvu. Ndikudziwa kuti matopa mabwera mamawa ena ma 6 koloko koma tiyeni taonese chikondi a president. Mwabwera pano kuti mubwera muzaona a president mwa chikondi. Ne tiyeni timuonese chikondi. Kwacha uko Dr. Lazarus Chakwera. Dr. Lazarus Chakwera. Your Excellency, Dr. Lazarus McCarthy Chakwera.
Your Excellency, Madam Monica Chagwera, Paramount Lundu, Paramount Kaduya, ni mafumo se amene abwera pano. A President takulandira kuno kuchikwawa, komanso chikwawa chose chakumwera. A President, pazaka 5 izi, taona zinthu zingapo mwa inu. Kuzichepetsa, kuzipereka, chikondi, komanso servant leadership. A President, maonetsa chikondi kwa Malawi kupanga zitukuko muzigawo zosiyana-siyana osatenga mbale. A President, tavutika ndi zambiri mdziko muno monga COVID-19, kolera, ng'amba, mafladi, koma pamavuto onsewo mapanga zitukuko zambiri mdera onse mdziko lino monga misewu yolimba, zipatala, ma school bloko, ma bridge amphamvu, manyumba a polisi, railway yathu ndikudziwa kuposachedwa muimaliza President, ngongole za nivi ndi zina zambiri. A President, pano tikuona misewu yapamwamba yolimba, misewu yokhalitsa, misewu yokhala zaka 50 osaonongeka. Tikuthokoza President. Sitinamva kuziona zimenezo Malawi muno. Anthu amamanga nsewu, mvula ikangogwa basi msewu ija kumakokoloka. A President, magetsi midzi akuyaka madera ochuluka kuthandiza ma business ngati ma saloon, ma barber shop, ma restaurant, ma lodge ndi ena ambiri. Tikuthokoza kwambiri a President, matithandiza ndi magetsi kulikonse. Tathokoza kwambiri. A President, ACOM ikuthandiza madera ambiri ku nkhani ya ulimi. Madera ena apindula kale ndi ACOM ndi Neno, Vumbwe, Lusungwi ndi madera ambiri mdziko muno. Tikuthokoza kwambiri a President pa nkhani ya ulimi yothirira Shiri Valley Transformation imene mukutimangira pakati pano. Imene ija a President ndikuti Lower Shiri idyesa Malawi yonse. Wose kulowa Shiri tilemera President, zikomo kwambiri. Nkhani ya madzi, Your Excellency, nde mwaikwanitsa. Bwana mwatipezera ndrama yokwanira 400 million kwacha kuti constituency yo ili yonse mubola mijigo yokwanira 129,000. Yukuti a President 129,000 sibodza yaya 129,000 ndekuti aliyese mukangoti njigo ikubwera, mukangoti madzi zikubwera. Komanso project imeneyo mijigo onse amene aonongeka mutikonzeranso. Tikuti zikomo kwambiri a President. Kani ya madzi a President kumpoto madzi makwanitsa mamaliza. Kusento mukupanga muli ndi project ya ikulu ya Salima Water, muli ndi ma project ambiri kunonso kumwera kuli project ya ikulu ya 250 million, ma pipeline okwanira 250 kilometer. A President tikuti zikomo.
President, mwakweza CDF. Mwakweza CDF chifukwa mukudziwa kuti mafumu ndi amene amasankha zitukuko zofunikira madera mwawo. Ndiye kuti pa 500 million tiyenda kukhala ndi ma-councillors, mafumu azitchula zimene akufuna ma-constituency mwawo. Akafuna mwina azipatala akoza kutenga ndalama zomwezo. Akafuna kuphala misewu akoza kutenga zomwezo. Akafuna mabridge ndalama zimenezo zitikwanira president kuti zikomo. President, msonkhano si wanga koma mwachi zungu amati running government is a serious business, Your Excellency, and you have proved yourself over and over again. You deserve another term, and you will get a second term because we will vote for you. We will make sure that you get your presidency on the 16th of September this year, Your Excellency. Mawina winagale, President. Komaso ineso. Da winagale, Your Excellency. Mutiwe zimenezo. Dagwira Ntchito. Manja. Tikuchokoza kwambiri ya President. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri. Zikomo kwambiri ya President. Muyankhule ndi anthu anu. Zikomo. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.